Lumban Tumbuk. Dison Nainggolan Lumban Tumbuk. Dison di hita marbagi ma pengurus marbagi. Dison Nainggolan Lumban Tumbuk. Hami pengurus pomparan ni Mpu Bulana, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya, songon pasahat ulos punguan tu hamuna punguan amangboru nami. Tangiang nami tu Tuhanta na martua Debata, anggiat marhitehon ulos na ganjang sitolon rambu, marhitehon tangiang nami tu Tuhanta na martua Debata, asa dipasupasu hamuna, martambatamba umurmuna, dilehon hagogoon hahipason, di na manguluhon punguanmuna, martambatamba punguanmuna, dohot angka silas ni roha tu joloan na i on. Molo tung songon i pe hata na pendek dipasahat hami, manumpak ma na martua Debata, dilehon ma tu hita nang tu hamuna angka silas ni roha. Songon i ma mardongan mauliate, parmusik nami. Laho pasahathon ulos punguan nama hami tu Toga ni Nainggolan. Asa baen hamu ma musik laho partusi. Jadi songon i do nang di hita di punguan Lumban Tumbuk. Tajalo do nang hita ulos herbang sian hulahulanta i Limbong. Molo tung hami pe sebagai perwakilan na manjalo, i ma di punguanta Lumban Tumbuk boru bere se-Bandung Raya, nunga manjalo ma i ate. Lalu horas. Torus ma tua.